Kaisano kok chwng salainai, kaisano kok muitu narwknai. Chini paithak choba, one last fight o chwng kwplai wngnai, no ready tong sani. One last fight chwng kwplai wngna nangnai. Obo se tini chini swmai. Age tamo wngkha, tamo wngya tai nai lab kwrwi kha chwng. Chini paithak choba, bubagrani paithak choba, bubagrani je kok samani, obono hao khiklaiya khai chwng bwskango twlangma thangnai, joto warriors rok, joto sengkrak rok, obo se tini norok oro swmai tangwi ma thangnai khajani takhuk tei bukhuk song. Mosi chwng khao swmai tangma thangnai. Ei Chorilam, Takarjola, Gulagati, chini o district o chwng joto jani kwplai wngnai, obo sure guarantee tini chwng sai mano. 2023 bisi kwrwi kha, po phaikha, bwskani 16 tarikhe, aswk din nasingmani chwng phailai sok phaikha, 16 tarikhe Andhra Somari o vote ri kwplai khe rohorlainai, Bidhan Sabha bo Tipra Motha sorkar o phainai. Yokya khajani takhuk tei bukhuk song. O 2023 tai yokliya Tipra Mothano karwi. Tipra Mothano karwi kunu sorkar gothon khaimaya. CPM Congress jisman thanjang tongdi. Age norok khnakha. CPM rok tam sati. O tha bolong sokmani salai te kisa khaino. Basokan Congress amolo tha bolong soklwi sokmani hakoro borok kwlai thwipu. Tabkhe a Congress bai se alliance wnglaijak, ha? Tabkhe borok Congress bai alliance wnglaijak. BJP rok tamsa ei pasta bosoro joto protishruti rilangkha, bekar 50,000 no bosoro chakri nai saka, mungsa pandi rikha. Duniyani jumla, ei jumla chwng tai nasik maliya, tinini chimen chwng swmai tangkha, 2023 BJP ses hai si. 2023 BJP ses. Thik no tongna ble? Thik tongna? Thik tongo. Tai kunu sana kwrwi, joto Tiprasa rok bubagrani loge tongo, obono chwng tabo sio tai kunu sai maliya. Chwng oro candidate hwnphano 12 Takarjala ang vote bachajak bubagrani ashirbad bai. Chini o Chorilamo Khatung Debbarma hai khe chini da Subudh vote bachakha. Gulagati o chini Manob Debbarma vote bachakha. Chini Bishalgarh o Shah Alam vote bachakha. O 42 ta jaga kendro o Tipra Motha candidate o obo Ramsam Jodu Modu kebuya bubagra si vote bachai tong hinwi norok muitu khaidi, bubagra hinwi norok vote didi hai se. Ano Biswajit Koloi nasing norok vote tari de. Ang bar bar sao. We are just only messenger. Chwng just bubagrani kaisa chongjak si, warrior si. Oro ang Takarjala vote bachano mone ta khaidi, ang ageo bar bar sao, chini Takarjala borono bubagra si vote bachai tongo. Just chwng khe chongwi rohorjak aswk si. Amo nono khulumwi, ang jotono khulumwi koijao. Chwng 16 tarigo dakti dakti thangwi booth center o thangwi, ang norok samari boro tong naiwi vote diwi nogo thangwi 2 tarikhe bijoy misil khailainai chwng, omo chwng saina kok pai rikha, hambai jotono no bubagra nasingjak do. Kok to tei sana muchungmani hai phano tei saliya, hambai jotono no ulo malai phinai, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha TWF YTF ayuk lokthung, hambai jotono no.